لله الحمد لله الذي أمر بالعدل ووعد للعاجلين بالحسنى في الدنيا والآخرة. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان أعدل الناس في الأرض صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الفصل. عباد الله اتقوا الله وامتثلوا أمر ربكم. عباد الله فليس الإسلام مقصور على الصلاة والصوم والحج والزكاة ولكنه يحتمل على أمور التي يكتمل هذه المذكورات وهي أوامر الله ونواهيه وينقسم العدالة إلى عدة أقسام سنذكر قطع منها إن شاء الله تعالى. الحمد لله تنبي الله سبحانه وتعالى أمي الله سبحانه وتعالى كافو كبركدا أكنيما جامع كلنا Allah subhanahu wa ta'ala kuti kunna nyale barkada ay nema mi ke ay ko abi do fara anga abi anjidi o kuma nambi Allah subhanahu wa ta'ala amba barkada kakla ka tano ay nema chama mi ke anye niya an sera ka bobi ka bonga so kana misiri kono o be ala ka nema bado o kadi do yebi na unya umai o kadi do yebi na use umai o ala foko bay angulo تنوبي الله سبحانه وتعالى وعلمي نايا مرارك بالعدل للعدلية على رديا أن يمرا بانكلي إكاك العدلية كلا كلايدو تا مامنو بكلي كلايدو تا وي جينا يا أن اللهنا كافومي يلبان ومايا وبدو ما جينا يا واللهنا دون تفنا نوي الجناي إبو سرو من يا ربي الله كامبرا ما لا جلوكا نبال مو Allah subhanahu wa ta'ala abaka to Qur'ana konnana ako chogodi ako inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha qali ala qali bi an yamurya an gadaniya sin katada tigla moma ni mawe daniya o daniya ta kadika ika to ika minefa ni kera almamiya titani jugo munte almamiya tita okmana ni blasarali munte almamiya titani adama dia munte ikato mo ka oye ila itara kumingama ikaso ko jorofa ni kera nyama fanai mana mawi ta nyama ya minkama ikase ku jigifa ala ko tina kwale ban ya morya anwo umnensi katada tigila mawma ikara to fiyo mo ka tigila imana ke nyama yo ikara jamna kuntigiye wo ira kara mari de wo hali kara dugutigi yere ala ku kwa ba nyini fe itara kumingama ikato kase ko minenfa note ni sara ka sore mase ko minenfa ka sura ira no bara Allah haradu a ko bi bulu sare yara balma mishiroma ala ko cigodi wa idha hakamtum bainan nas ko ni keranyama façon ko na bina critique ala ka joni nyonche sam nyama ode ala ka no na blay duma ko le ngoka hal nabillahi dauda keton nabi ma ka ke masake ala yo fa ku ya daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard kone ala dauda ke ngano na blay du ko ko kaya ala tede ala no na blay du ala tijinga na kuma masida ko kari ikle obe kari jena dabla obe kari shoni dabla obe kari namara dabla kari kle ala tijinga no fomo washiana ala imam le nyamala uludi be ala na duguma ko koka okmana ala bulo de be aw bulo ala dare be aw fa aw biga kuma noyi mana ala ko na bo ga sabale ala kle neno ko na bo barake wati na kwa kata ka kle ne balmo kwa nga kritique okmana ni tiye ni ladile ko inna allaha ni'ma pikado ala di nema masai wa ofana de ketugo kan ibi kuna baro barami ga buna adama de keranya ma façon ikeranya ma façon ala ko inna allaha kana sami'an basira ibi ka kuma fe on fe mi vo ibi kuna kuma fe on fe mi vo ni bara fe on fe mi nge allah subhanahu wa ta'ala ko ali ngabi bela jelina ne balmon o bela jelen mo fe ami shera ka Muhammad Mustafa ko ala ka jono
ala ka cireno ale min na ale kɛra maaw la laadili ye dugukolo kɔ kan yani ala kira kana diɲɛ na i n'a fɔ diɲɛ fɛ ka sigi lahala kɔrɔ min ma sisan yani ala kira kana diɲɛ na diɲɛ kun ye bagaya de ye mise karila dɔrɔn mi taa bɛɛ a kan mana fangatigi o de kun ye ɲɛmɔgɔ ye o don fangatigi o de kun ye setigi ye o don n'i bi se maaw la i bi wuli ka taa bi maaw kan ka cɛfarin dɔ wuli ka taa bɛn o kumana kabila dɔ k'a bɛɛ lajɛlen fa k'a nafolo ci yani ala kira kana o de kun b'an fɛ yan yani ala kira kana o de kun bɛ arabu fana fɛ yen ci o de an farafin caman ban ka wuli dɔrɔn ka taa bɛn karikan misa la dɔrɔn ala kira na laadila sabati ni maa ye maa fa i kan ka fa ni maa ye fɛn o fɛn min kɛ sariya n'an ye ala ka sariya kɔni bila fa k'an za an tɛ se ka lafiya fa k'an za an tɛ lafiya o tuma na ala kira ale nana o laadila ninnu sigi ka dan dɔ sigi adamadenya kɔnɔna na ni ala subhanahu wa ta'ala ka yamari wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kira ma kuma foyi fa kun fɛ i n'a fɔ dɔw b'a fɔ cogo min ko hadisa kun ye ala kira ka barokɛkanw de ye ko maa ti minɛli ko ma ne balimaw ala ma misira ma ne balimaw ala kira kira maaw ka laadili ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ sɔla k'a n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura u nɔfɛ ni ɲumanya sira kan ila yawmil fasli fa ka taa se farafasiya don ma maa ɲumanw ni maa juguw bɛna bɔ ɲɔgɔn na don min na o de ye lahara kɛnɛ ye diɲɛ na yan an bɛɛ ɲagamilen don ɲɔgɔn na hali misiri yɛrɛ kɔnɔ dɔw tɛ silamɛ ye an bɛɛ lajɛlen ɲagamilen don ɲɔgɔn na nka ala ko cogo di ko lahara don ko an bɛɛ lajɛlen bɛna taa bɔ ɲɔgɔn na kelen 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 dɔ bɛ se la a bɛ sun a bɛ taa min kɔfɛ o ka jugu dɛ ala ma ni sira ibadallah ala ka jɔn ittaqullah a ye sira ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ dɛ ala ye siranya finiɲumandon tɛ dɛ ala ye siranya forojiyajɛ tɛ dɛ ala ye sira ka bɔ kuma bɛɛ min misiri kɔnɔ o fana tɛ dɛ ala ye sira bɛ dusukun de la o de b'a to ala ko kuranɛ kɔnɔna na ko inna akramakum indallahi atqakum ko maa min ka bɔ ala bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan dugutigi tɛ dɛ mɛri yɛrɛ tɛ dugu alimami yɛrɛ tɛ maa min siranna ala ye wallahi ni maa sɔrɔla misiri kɔnɔ hali denmisɛn n'a ka ala ye sira ka bɔ ka tɛmɛ alimami ta kan o ko ka di ala ye ka tɛmɛ alimami kan ne balimaw ala ye siranya mana a bɛ dusukun na ya rabbi ala ma siran ala subhanahu wa ta'ala ne balimaw a ye siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ ala ye yamaruya minnu fɔ aw ɲɛna alikuranɛ kɔnɔna na ani ala kɛra ka kumakanw na hadisa kɔnɔ a y'u minɛ dɛ ibadallah ala ka jɔn falaysa al-islam maqsurun ala salati wa sawm silamɛya dan tɛ seli ye silamɛya dan tɛ su ye wa silamɛya dan fana tɛ ko n taara hiji wa silamɛya dan fana tɛ ko n ye malo sɔrɔ min ye ɲɔ sɔrɔ n y'o jɛgɛ bɔ o kumana silamɛya siri ye fɛn caman wɛrɛw de la u bɛ ɲɔgɔn dafa de n'o tɛ ni selami suna an bɛna kuma min kan bi n'o ye laadili ye n'o ma sɔrɔ i la ni sera i bɛ taa jahanama kɔnɔ sabu ala de ye laadu ta ko a b'a kɛ wa ala ye laadu tigi de ye ni selani suna i ka dɔn silamɛya ye fɛn wɛrɛ caman fɔ i k'a to olu ka fara a kan n'o tɛ seli dama t'a ɲɛ dɛ ne balimaw an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ i mana seli ka jogo dɔw tu i la ala kɛra ka kumakan don sabu an ka wajibi tɛmɛlen an bɔra a kan n ko maa dɔw bɛna lahara kɛnɛ kan ni sun baraji dafalen ani seli baraji dafalen ani sun baraji dafalen ani hiji baraji dafalen nka u bɛ taa jahanama kɔnɔ k'a sabu kɛ o ye tɔɲɔni an b'u wala dɛ mana seli dama t'a ye an k'an jija jogo minnu fɔ silamɛya kɔnɔna na an k'olu fana minɛ an sɛbɛ la n'o kɛra a bɛ ɲɔgɔn dafa ne balimaw silamɛya siri bɛ fɛn caman wɛrɛw la minnu tɛ ninnu si ye olu dɔw olu bi tila ka taa ala ka yamaruyakanw ani ala ka o kumana fataniko ala ye yamaruya ko an ka fɛn minnu kɛ a n'a y'an fatani ko an ka fɛn minnu to yen a bi tila ka taa olu dɔw la nka ne balimaw bi tilayɔrɔ min bi an bolo ni ala y'o gɛlɛya nabi ɲumanw kan k'a gɛlɛya ale ala yɛrɛ ko ale ala ye laadili ye ni ala sɔnna kutuba bɛna kuma o kan wa laadila dama tɛ k'i ye ɲɛmaa dama ye an bɛna laadila fɔ kumana bɛɛ lajɛlen k'i kulo majɔ k'a lamɛn n'i ye ɲɛmaa ɲuman ye yɔrɔ kuma dɔ b'an fɛ tiɲɛ tɛ ko maa ti alijinɛ di ni jahanama dɔn tiɲɛ tɛ dɛ yanni i ka sɛbɛ b'i taga yɔrɔ dɔn e yɛrɛ k'i yɛrɛ fɛsɛ dɔrɔn depuis i tuubira don min ka se bi ma i ye ɲumanya joli kɛ i ye kojugu joli kɛ a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don mana ala k'an b'a bɔda ɲuman fɛ ne balimaw ka kɛ tilenni ye ala ko kuranɛ kɔnɔna na a y'a ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma fɔlɔ n'i kɛra ɲɛmaa i ka to ka kɛ laadili ye n'i kɛra maratigi ye i ka to ka kɛ laadili ye ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔna na
ako ya ayyuhal ladina amanu aw mu'minun ko dara alala saw be ma ko fa ala fi ma minun dara alala ala kam aw de ma de kunu qawamina bil qisti ay ka jobo wa ni klini aw ka kle shuhada lillah ka ke shere alay wala ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin hal na bijo ayra kunga ay klide imana ke chugo chugo hal ko mana juyira kunga afo al niye galot gabo ikaji ka galona wali la jide amana sami salama na fa inshallah awil walidain wal may bani bafla kake la jide hal ni kiribi fani balika sharia ni fa yiku nyani sabu ala tijina ka jene wal aqrabina alima suramaw ni kara famai nga anga jinyala bana abela gelen wantie mesa ne kara fama nga kangoro sige okuma eni duguma wala mana bla nyona adabi jela nene fama ti tongle na okuna ni kirisira fama fe adabi goya ila ne kara mashiba on vampi wan anaka ladila no masabati dukulu ko fakan zan de la fi ne balmo ala ko tugodi ko in yakuna ghaniyan aw fakiran fallahu awla bihima ni ma fulana na kirila ife ka kiri dago ya fantana ko fenta bul wal ma ka daja fama na ko femba bul ala ko hal ni fandando ni tiya tabul okuma na ibaka ngalo sikafu ni fetini fanado hal ni femba bulo ni tiya do aka tiya dama ala da kuti afla be ga ale ala de yoro ka fa kariye famai kuma na anana ve ko femba bulo mana tati tiya mana ba take tiya jabela ala yo harama ma sarau kati to nyamala la harado ibtalaka janama ko mawli ala ko tugo di fala tatajul hawa aw kana tugo aw ni dungon no fe en ko ni maere tiya fa mi ngema de e ka klendo la ka tiefo hali dugu tiginya na ka tiefo meri na ka tiefo fenti bolo de na ikana jengere la seni ni bolo ka tiefo ati foi farama sika ati foi go mashi ati ka foi tiema tiefo ikati odi ka Allah subhanahu wa ta'ala sabu nya kutala kasu ne balmaw ala ko tugodi ko fala tattabi'ul hawa aw minu nyama wawiye aw minu ya almamu ye aw minu ya kotige tontigu ye ko kana tu aw ni dungo no feda anta abilu ka banga kli ina ko bon be tugu ni kera tontige ni tomar karfari la hey vena donga na munga na munde ni e fe on fe ngana mukatu ni dungo no fe ka ngana mu so mata da do ibulu la harado ala ko Allahu ta'ala alaikum ale yenya ba ga fe bela jede ku ibi yoro ala nyabila ibi dibilaw ala nyabila ibi kene kan ala nyabila muna ni miri an ve ko mu ke tugola kashikolo wati do nga mi ba ko fe odi man odi mo bla ni folla no te naka ni na ijani bora takora ke min den shi nga mi wa ma ala rasul illa al balagha foiti wajin kala ko naka lasi atobi irade masabu la harado do bitawo do kubi okmana dalujo wajuli kala ko koma mo osoro min ba fo on na ala ba ko balu afara bela jelinyana mana angana to anke ma ko na buyi ne balmo Allah subhanahu wa ta'ala qur'ana ko na tuguni aku ya ayyuhal ladina amanu ko aw mo gominu ko dara ala kukra ko kage klenin bawe ka joni ciye ni kleniye wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa kuma doka benzen gon ya jugu ma doka jugu kana auban fiyo kala diya ina fo ban fa cigo ni yan doka ke nyamai ni na de la ka kele no kon ngara nyamai ne ka fe on fe samana ka soma of man etat ke ci yebe ne balma alama ngi shiram ka ban kala diya sabu ni ya yen wala ndata dole na kuma do fa yana aduskati ka bon ko jugu aka ko de samana ka se fama uma nyama uma obuna muvo ka dago yala pasi ko de la katima ko ni nyonji ja ala qur'an aya kilen jigo kama an muto kalama ala ko tugodi wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an ta'dilu kuma doka jugiya kana aw bla fiyo ka banga la dilia ka ba ko ni karte misir kelena ina fo on ve islamai gele yama ka sero dola ni ka shiko damano abuna fo qur'an ina de mafamo ne kon mado am ala qulubin akfaluha ina fara kutuni wonna abika kala duskune ka duskumi na so gogoro bala ka ba ita faro ni
ne balmo aw bela gelinga koloshi ala côté kawo ko ko de la ka do ni quartier kuma na hali ciya ba bolo ko ma sira na ma ko ne nyama o be ne niye ni sira ma be kuma ba da goyala ala ko kana wala ko adini ay la dina huwa aqrabu littaqwa o de kasuru ala sira da wo wera de ala sira ye ibi mi mina ma bolo o be ibi ni mana ko mi nye hey wati mo do gbe famu la famu ala di farona timena namudu timena shadad bin adu timena minu ye dinya mara akoro na klebi ni bela gelinga faama ba ni balmo ay ke lajibi kadaka qur'ana kono na ale kuma chama fo on ba meka an pour o bela gelinga nawi tiya fo wallahi ne ya faamu ka fo dobi an dugu don were dila wala dobi komo were dila sabu afradu kuma nazala balawun illa bi dhanbi wala rufa illa bi tawba balaw fo majigi fo jurungodo ni naw jengana ala bi mawde bla aw kuna minu fana jengen meji ala ma bisha ne balmo ala ko de kaso ala yasara kala dila ko inna allaha khabirun bima ta'malun ko ala dubule ne aw bi ngabara fon feminki ne balmo la dilia bi côté sayna umar amade nobe ko umar bin abdul aziz amna la dilia de jira awla sabu silamaya konna na halma ya kiri tiga kelenyo fulani nyonche ika marade fulani nyonche sharia ko hali do islamu bla ika du kono folo imango lamne ko kile ngasi hali manga kiri tiga ka so ijimlenu nabalmo hali manga kiri tiga ka so ijimlenu ni do islamu bla ika imango ga salamu koma segi yani do ngana ala ka ma bodan mafi Umar bin Abdul Aziz alagara sayyidina Umar model doy ale lam yatlubul khilafata li nafsihi ale manyama ngi de ina fo jinya la bana nyama ngi bon fa chukomi sab ala kere kuma da fonne ban ne anga nyama otikile ndroni ala kera ko ni mawo ma nyama ngi ko kana adam ngabi ami bulbula no feki ni ma nyama ngi de no ngi fa madini ay de kera be doso akmeshi maklami nga odo shami mona mo shitisi oblanyo naka akara fama ndoni ayani rabu bela kelenya ay dum manda ay fi mo ndo dabla ka nyeshi akamara ko na domo ngama shiba sorole no wote ne balno shiba sorole ntabu ikase ka kugle kangina mo yakonnana ode fora ala kira ko ko la mo la so kerama mo ko mi shijana ay paralima nani kuna ala ga kuna goya sima ishi bi sanga me fila soro itibara nyango ya lakili yara bala ma shiroma ala kilela ko saka dendela ode tumetoka afo kuna na kayala ko ni jonyo nyeta kadaka ale kilela asabatira domu ngono ka fo tellement ale ku klembe o aklela wa soro suruku kacha saka gelo ko me saka obla kata ko kono suruku ni saka obi dende nyembe fo itifu na ka fu ni nyama wallahi inya bi jengo na nyama odi na ni nyama klena awye mana ko chawo obi dabla saka dende la odo ko fo ko an la fera sa Umar bin Abdul Aziz aklena nyama la jini hali ka sababu la ka ta ko la ibtas mishuni wala usoro nyambo bi ka dende nyama kala mo shi kala ka to ka nyama klena ne balno alama ni shira ko do ngare na to no do no suruku do saka do no ko saka de la ko no kamana na ga ka fo ko ko Umar masa unana ko si kae ka fo ja Umar usale akachaka lui ina nyama mina uma de nyama tini alma ni shira ne balmo ko de ba to bi an bai ka fo bi ma mu bi na giri nyama no fe hey ko bi nyesira oro de ma fo ka chebo de bo odi nyinino anfabi angata nyamago no fe angata tuguko anga voto wi not alakira ko ni mami ya kama no fe ko anga na di ama sabu hali mami na bita ka do mateun ore bi bese zan ko mami ali mo e palmo ala ma bishira ni kira nyamai ngomi mbana ni bado lahara do sabu afrata alakira hadisala ko lahara do ko bela gele mitali ngai kamara ko na do kumola dugo de kele o kele evita ni ngaw bela gine kumola may ko duga duglaw evita ni mo okumola
nafolo minnu bɛna d'i ma o e bɛ taa ɲininka o bɛɛ kungo la ɲɛmaa kisi ta man ca lahara don dɛ yɛrɛ bɛ ɲɛmɔgɔ yɔrɔ bɛɛ ɲɔgɔn fɛ ne balimaw ala tila ka ladila sigi tuguni k'a ɲɛsin mɔgɔw ma nka ala kan bɛ silamɛw de ma nin yɔrɔ in na silamɛ jamakulu ko don ala ko suratul hujurat kɔnɔna na wa in ta'ifatani min iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين ina fami nyona kera anga ya Qur'an ma ba falla de Qur'an aya chama be kera ma dati soma ngani ala sona ma Qur'an aya min be uma mansukhu uma efase ina fo Qur'an aya do lu be no ulu joshina ubi Qur'an ko ngade ngabara tikanu libu na Qur'an aya chama ni bi o kuma na ko karama o yere ujogo de no bi o ti fodle ibi san kuruge ka ba ito Qur'an aya me ma dabli ala ko chodi wa in ta'ifatani min iqtatalu ko ni islam jama'ul fla kelela islam dugu fla kelela islam to fla kelela misir kele mo kelela o kera kila fla ko fa aslihu bainahuma bil adli aw min yamawi ay benke oni nyonchi awu tela glan ni la diye subhanallah ne balmo nyona chama na kera onge silamo bi kele kabla nyona mine nyama o wera de ako juya bawi la harado aw bela gelemta ala soro nya fe ne qur'an aya di wa ma shi ala qur'an aya so so fi woni kara kafiri wa ala ta kuma kan so ala illa du min taslama wiye ka ko lara ko te janama kuna aljina ko ciye we ciye de ala ko ni islam la kele la misir kele mo kele kera flae ko fa aslihu bainahuma okman ay ni ka woni nyoje fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra koni dore danza ko dokan fakatlu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah miye danza ko miye javake aw ka je ko kele fo ka tasigi no on fe mun ko le bika fo mana emiye ne java ne ka ta tugu ila subhanallah ala ko ay ko miye danza ko kele ko be bi je ko de kele aw me nyamo ya bi je ko kele fo ka sigi kono sigi na sa fa aslihu bainahuma ay ne ka ko ne nyoje fa in fa'at nusigno waka kle fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu wa baklina inna allaha yuhibbul muqsitin allah subhanahu wa ta'ala abi ma klenu defe nga de balmo ko do lu be no afal man nga qur'an aya bi kram ko dati sama ne ma se ko de fam qur'an ne ma fam ne kon ma nga yara be la fan ko no ga aya ne balmo aw kana hujum inna allaha ma'as sabirin ikana hujum inna allaha ilahun fis sama wa fil ardi ilahun alay masari salas masar bi ko fana ko ala nyi ko bela gele kenna machine isisi da ala kola machine fi bi ala kele ko ala ki boiba o mawli fi o de islamia ko bola de crack ni fobi o de ba tni ba ma sigana huju ibi ka ala batu de moko huwa ho jama chayen ni shita funyi e ka jeri ka daro la bana ko mawli kuma mi fakar ka kuma na iteme uluka ika uluka ko fa kuma we ikinyeshi alama ibina diena domi iklendi nana ikana tugutugu mawno fe karu tara ya fe untara ina ba wutu gomna ko so chera ko lu fana tara fo ko fe adama din do de biti polo to na adama do mo kaya lati o ti kundo bugela tagaro do bugela ese kanyina market isi sara odra sira ala yesa ikinyeshi kakaburu me ko baraki na onne to polo kata salama yare ke na ko kulenge ko ina ko chatriko hey ala ko sebede ala ko sebede masika na amna kulengena ala kama boda mafi nebal maw allah subhanahu wa ta'ala ay kuma jama faina kuma lajilaka aqulu qawla hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah wa kafa ثم الصلاة والسلام على المصطفى وآله وصحبه الأطهار نبل مو لا دليا على كمنا نيموكا نا على بلا كما ورفتوني أو كمنا نيجابو كلاو بوتيجي تيجو ساني فيري كلاو نبي فيري لاو سماري كلاو على كامبلا جيني كاتلي نبل مو
Allah subhanahu wa ta'ala konnana wa awful kayla idha kiltum waznu bil qistas al mustaqim zalika khairun wa ahsan ta'wila. Allah ko emi butiki emi molo sumalai emi ga sugoro suma ko aka pesel kana aya dafa nabina sumali ke hey aya dafa de zalika khairun ko de yara aw wa ahsan ta'wila ufuna laba ngoto kai mawma ni kera ma fasondo ni ko lo shi yara la ki kera butiki ika butiki bi daji ma jawi butiki fere darna bela gilim daga halaka bu fonte namara da latin faliya ebta sugoro bora ta kana jikola est-ce que ni sugoro bora ko ku jiga sugoro bora la ek ma soro sama ko ba ci ni balmo hey aisra ala nyade ni kala fe ni kala ikana ko mana déjà no furo ko papier ko ko fe namara dama ka mo tige na ko bon fin ni sara mo lo sumalo fe be ta mo lo bora do lusa o kemen nga gaba gure bla mo bera duma ka so kan bolo kan sa o be shi tulu an yo chama me ka ta sharbo chama ke mona bora du mala ka so ka dogo sa mona ko ale daji subhanallah ala kira kishin na ba ka do do la azna su ko no sabo ale ko nyima mi abuta ka mara ko do adna su ko na ka ta zo do ke mbe ko mana ka jinde ke nona no bi mala ka sa mbela de ko mana jalai afeka afeka ala kara abulo do boara kono abulo tara be kuma na fengena akoni ala kara ko sa na agusi sura ale tara abina fere chukuma ale fana ba keta ni na doka sa na mara ga fere mo e mo sa ko mo jara e ta sa kuma na jimani we la di badani ala koti wa awnu fana bita saninge ay klende yoro an ga jara bi bela ni do ma fana be bita saninge do fa ko ti da do ngoju ko sebe mana mi tara keme saninga fe ni ma pratika ta biduru sanga be kemena abla kemen biduru segima o fana kemo o tagayro ibo na bolo mina ko shoni kono wallahi la hadu ta fona da ma kono alma ni shiramu ne balmo ni kara la jini ka butikila ni kara la jini ka feril fona ala ko ko de kolaban kay debi jena ya o debi laba wallahi harado fana o de gara amma yara balma ne balmo la jilia akacha ala kala kala jila fa tuni hal min ya muso tibuye alai la jilafu ni jenga na imuso ni nyonge la harado ala kira koti amina sahabi sama abotu wodi ko fanqihu ma tabalakum minan nisa ko muso min ngari aw chawe ayul furu masna lafla waslasa warba lafla sabasa nanan fa in khiftum nawsirana alla ta'dilu ka faqawta kala dila israna ka fa ni muso fladan se kala dilia hey sharako kuda kilema aw ma malakat aymanukum wal ma anawi jom mustabi sharako ni jomo bi ni horom so kilenta na ka de jom so da hakayar ti jom so la okmana kode kasru zalika adna alla ta'u ore kan yana akata jini ne balmo ala ka shin ba ka ko todi akoni mawo ma musufla bi fe ni jengana ko la hara do ki bina ikra kili benin o salen kana la hara kenaka ha abi to da mbiya bisa kuna mawo ma ni malla dile i muso ni nyonche ikado la hara do ibita la hara kenaka okmana ikra kili o salen no kabila ya rabbi alama mishiroma na ala ko no fodere sabu ma se ka musofla ta ku bela gini ka jaiye ina fota o se ka ki fo ni won mi doka no ngati mi doka ala ko to qur'an ko nan walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa walau harastum aw se ka klefio muso ni nyonge na fo ala ya fo to mina hal no jara awera kuin ko ne musofla be ko ka dieta ai doku ka di ka mi doka ini ko ni hal na so biga clan feminu nduma nyonve o bela gele kini na ni ko ni na ko doka di ka kini doka ala ko hal na ngwami la dila o nyonche ko ro ni ta fanve kwanti sola konga ko fala tamilu kullal mayt fatadruha kal mu'allaqa aw kana jenga chiko jugula de ka jenge ka muso dere ga nafo oti muso ere fio ina wo bi che jenga le ndo ga ambe chiko na ma o ma saraka lara do ta do nyonti bulule ala ma ngishiram wa in tuslihu nganaw saraka nyalle kesa watattaqu fa inna allaha ghafurur rahim hey nasoro ku jengale no ala ku kata segi ko ikakle uni nyonche ko ale ala yini ngakatina bigla ko lu bela gile barajini ko jugula man imam na baro segi ko de sabu wajilu ku yodi ka woni na wajilu ko ne jugo mafo
siga yɛrɛ la dɔ bɛɛ lajɛlen na maa si ti mɛlɛkɛ ye ne balimaw ala m'an kisira ya rab ne balimaw a bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala a ye ladili ye an bɛɛ lajɛlen ka to an kɛ ladili ye sabu ala ko ale ye ladili ye n'an ma misaliya dɔw di sabu ko dɔw bɛ kɛ dugumakolo kɔ kan a bɛ maaw ɲɛna ko ala bɛ sunɔgɔ di ala tɛ sunɔgɔ don dɔ nabila Musa a ko ala ma ko ala e k'i ye ladili ye ne nabila Musa n bɛ fɛ e ala ka ladiliya bɛ min n bɛ fɛ k'i ka ladiliya yɛrɛ dɔn e ala kame kuma bɛɛ a ye kɛ ladiliya kɛ tilennenmaw ye e yɛrɛ tilen bɛ i ka tilennenya bɛ min ala ko Musa ma ko Musa n b'i ma i bɛ taa nin yɔrɔ masinama in na n bɛna n ka ladiliya jira i la wallahi ne bala ko caman bi kɛ n'a gɛrɛla buna adamadenw ɲɛna maaw tɛ sɔn jigitigɛ bɛ dɔ faga ala ko Musa ma a yɔrɔ fɔ Musa ɲɛna ko Musa ta yen n bɛna n ka ladiliya jira i la sisan nabila Musa a taara ka taa se jiwoyo dɔ ma a y'a sɔrɔ jiri caman bɛ o yɔrɔ la nabila Musa a y'a sigi a y'a dogo mana tu cɛ la ka jida lajɛ ne balimaw sɔɔni sotigi dɔ nana o taliyabaatɔlama mana jiri nɔgɔ b'a la o nana jida in na ka na ji min a nalen ka ji min o y'a sɔrɔ dinari wari 1000 de b'a bolo bɔrɛ kɔnɔna na sabu o don dinari kun n'a fɔ miliyari di o de tun b'a bolo bɔrɛ kɔnɔ a nana ji min kɛ a hakili bɔra ka taa k'a ka o kumana dinari wari to o bɔrɛ to kumana bajida la o taara nabila Musa ko nin ka bɔ ko ye i n'a mɛn ji min na ka taa ka nafoloba in to jida la k'a hakili b'o kɔ sotigi kɔni taara ne balimaw o taara k'a ka sanu n'o ye a ka dinari wari k'o bɔrɛ to yen sɔɔni denmisɛnnin dɔ fana bɛ ka taliba ka na jida la k'a bɛna ji min o nalen o n'a mɛn ji min na o ye o kuma na dinari wari bɔrɛ ye o ko nin ye kabako ye sa dɛ o fana sina k'o ta a yɛrɛ ma ten o ye na ji min kɛ o taara n'a yɛrɛ nabila Musa ko bɛ kɛ bi ko nin de ye ala ka ko ye sɔɔni fiyɔntɔ dɔ fana bɛ ka bere minɛ ka na a yɛrɛ ma ten ka na o jida kelen na nabila Musa dugumɛ tuguni a bɛ don lajɛ o nana k'a bɛna seliji ta o n'a bɛ jida la min kɛ yasotigi min n'a ka dinari wari kɔ dɛ o hakili jiginna ko jani na n bɛ n ka wari bɔrɛ kɛ jida la o nana fiyɔntɔ kɛ sɔrɔ ko n ka wari bɛ min na ko ne ma wari ta o y'a sɔrɔ denmisɛnnin taara n'a ye a ko ale ma wari ta min ye sotigi min ye o waritigi min a tɛna ka fiyɔntigɛ don ko ka mun kɛ k'a kan tigɛ ten nabila Musa ko ala ma ne ma nin faamu dɛ nin taara k'a ka wari de to denmisɛnnin nana wari ta ka taa nin filɛ ka na ni fiyɔntigɛ fa ka sɔrɔ a ma bɔ ala ko nabila Musa n bɛna n ka kabako de giri la sisan a ko nabila Musa a ko sotigi min filɛ nin dɛ n'a nana fiyɔntigɛ bɔ nin k'a faga ko fiyɔntɔgɔ de delila ka nin sotigi in fa faga don dɔ o ta denmisɛnnin a y'o nafa tiɲɛ yɛrɛ ma a ko denmisɛnnin min fana filɛ nin ye ka na wari bɔrɛ in ta dɛ a ko jasotigi ne kun delila ka denmisɛnnin fana fa faga ka nin sanu bɔrɛ in gosi o la a ko n ye bɛɛ tɛ sigi a ma diɲɛ na wa ala ye ladili de ye fɛn o fɛn min kɛ aw la aw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn don mana giɲɛ cogo o cogo aw yɛrɛ ko ten bamanankan na ko don ka jan nka sebali tɛ a mana giɲɛ cogo o cogo don dɔ ala bɛ fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sigi maa minnu to ɲɛna aw kana siran ala ko inna allaha ma'a sabirin ni sabalila n'i y'a da ala kan ala b'a bɛɛ lajɛlen sigi yɛrɛ bɛ ma kɛra ladili ala ka jɔyɔrɔ yɛrɛ la ka taa fɔ cogo min ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب قم الى صراطك الحمد لله